tardi, bon tardi tur hende, tur hende presente awe. Danki pa bin, tur hende kinan danki pa bin. Aki ta un press conference e pre Hydra Festival ku ta bai tin dia 6 di december. Ta pasa pa Hydra Silviana pa. Festival ta traha pa dor di muzikante pa e muzikantenan di Aruba pa nos tin un momento pa enjoy e escenario mas cu nos por. Manera nos tur sa aki na Aruba e rock genre ta un tiki un tiki efi dor cu e canticanan no ta algo cu bo ta haya tur caminda pero nos kier brinda esey na e pueblo di Aruba y tambe na tur nos tocadonan cu nos tini, friends, family because we all know each other in the end. Nos ta welcome bosonan tur dia 6 di december na Centro di Bario Noord. Lo tin 5 banda presente. Tambe tin Just 986, cu ta un very very young band and we would love for you to hear them. Nos tambe tin Last Song Syndrome tambe cu ta un amazing band, tambe consisti di tres persona so cu ta haciendo instrumento ki caweta por cuminsa ta bay. Nos tambe tin tambe After Dark cu ta un very very known band aki na Aruba cu nan ta heavy heavy hitters, nan tambe ta master. Tambe nos tambe tin Anos cu ta Fearless Unleashed. Nos tambe tambe ban bisa echt toca un di nos originalnan finally despues di hopi tempo. Y tambe nos tambe tin e headliners di anochi cu ta Dark Shores cu a yega di bay afo caba. Mescos cu tur otro banda, pero nan tambe ta haciendo awor aki nan dus si. Hydra ta traha non-profit, nos no ta ganando ningun tipo di profit, dus un heartfelt thank you y much gratitude pa tur sponsors nan. Nos tin un lista mas largo mes di sponsors y sin nan esaki no lo tabata posibel. Tambe na tur e bandanan cu ta haciendo e trabou aki pa nos y definitely na tur e guys nan cu ta yuda nos. Nos mes ta core rond, nos mes ta haci tur cos, dus we really hope that you guys will enjoy it. Mi ta pasa boso pa Gerber. Ami ta Gerber, Gerber, Compota, con cu boso kier. Ami ta e vocalista di Dark Shores. Mi ta bay papia over di e importancia di e canticanan original, pasobra esey ta loke nos banda ta consisti di dje, solamente canticanan original. Asina so, of asina ta e miho manera pa bo bay afo, pasobra asina nos por a haya nos spot pa bay na Puerto Rico. Esey ta un evento cu nos tabata tin pa bataya contra tur e bandanan di Caribe, cu locual 50 plus a registra, anto anos a haya e oportunidad pa bay na e evento aki y competi cu tur e otro bandanan. Loke ta e importancia di esaki ta cu si bo bay cu bo original, bo mesun trabou, e ta un recuerdo, e ta bo mesun identidad y e bay asina bon hende ta bay corda bo di bo legacia, bo ta bira un legado e ora ey. Dus e ora ey bo sa masha bon cu hende ta bay corda bo di e band cu a toca afo, a haci hopi otro cosnan pasobra nan a haci nan mesun canticanan y e ta keda pega cu nan y asina e recuerdo ta sigui resto di e pueblo y e comunidad. Nos a bay competi eyfonan, loke mi a menciona ta Wacken Metal Battle Caribbean. Esaki ta tabata un competencia pa nos bay, si nos a gana nos lo a bay te na Alemania, esei ta un stage hopi grandi cu e por consisti di 50.000 pa 100.000 hende y eynan ta unda hopi bandanan famoso ta bay toca cada aña. Y esey ta un exposure hopi grandi pa tur e bandanan cu bay enanan y e ta un experiencia hopi grandi tambe, e ta algo diferente, e ta nobo, bo ta haya sa con cos ta drei e bandanan y bo ta haya sa tambe di un manera ken bo famia ta di e comunidad bao di e genero di rock, metal, con cu boso cu pone, pero eynan bo ta haya sa hopi di hendenan, bo tin hopi hende en comun cu ta tende e cantica aki y e no ta algo. E no ta algo straño pa nos, por ta pa e resto di Aruba si, pero esaki ta pa via cu nos no ta duna e chance di laga e hendenan, di laga e bandanan aki bao di genero di rock duna nan mesun oportunidad y mesun brio pa wak cu anan tambe tin talento, nan tambe tin hopi skills y vooral ora nan mes tin nan mes original bo ta wak ken nan ta di berame y tambe cu asina bo ta wak con anan ta bay dilanti. Por ehempel nos banda Dark Shores cu a bay afo pasobra di e canticanan cu nos traha. Loke ta e importancia tambe di e trending, tur loke ta trending riba internet pasobra esei ta loke loke mundo ta draai mas tanto riba dje tambe un gran parti anto ta bo mes wak kiko e trend ta e awendia pasobra esei bo tin ku hasi bon uso di dje y e no mester ta algo ku bo mester tuma over completamente bo ta djis hasi uso di e tool aki. Anto asina bo ta saka bo mesun katikinan, bo mesun arte eifonan i asina bo ta probechá tambe di bia ku bo ta haña e exposure ku bo ta deseá di haña. Hydra no ta solamente un stage, esaki ta pa nos tur ku ta bou di e género di rock i metal pa anos haña e exposure tambe ku akinan na Aruba tambe tin talento. Por ehèmpel, manera esunnan yòn ku a yega ku ta bai toka huntu ku nos riba stage ku The 986 i Last Song Syndrome tambe, ku nan tambe tin nan mesun original i m'a bai wak esaki nan toka i nan a toka hopi bon mes, m'a keda hopi impreshoná i mi ta hopi onorá tambe pa por wak e muchanan yòn aki tambe buta nan mesun kandela riba e stage i mi ta hopi kontento i. excited pa wak nan toka e riba nan. Dus mi ta hopi aprecia cu nan a tuma e oportunidad aki pa nan mustra ken nan ta realmente. Pa haci esaki tambe e ta un caminda pa habri pa nos tur, pa tur hende por wak cu esaki ta un caminda pa nos por habri pa tur e hendenan cu tin, tur e talentonan cu tin riba Aruba. Ku e ta posibel, e por ta algu masha chikito mes, e por ta riba bo mes tambe, un solo project. Asina mes bo ta, manera mi a bisa anterior, ku bo ta hasi e uso di e trend, anto einan bo ta hinka tur bo arte einana i tur hende por wak riba e social media platforms, anto asina tur hende por haña sa mas di bo. Anto poko poko e ta bira mas i mas si bo keda konsistent riba dje. Asina bo ta haña manera un ehèmpel ku bo ta bai Puerto Rico òf bo ta bai afó, anto einan bo ta haña hopi mas eksperensia, anto asina ta sigui bai tambe. Dus p'esei Hydra ta tambe, no solamente pa hendenan famoso so, pero kualker arte, kualker hende ku tin talento, kualker hende ku ta tribi pa subi riba stage òf mustra nan mes ku nan tambe tin e skills pa mustra nan mes kon tur kos ta bai i asina nan por haña nan exposure tambe asina. Manera mi a menshoná kosnan aki por bai mundial, dus kos bai asina bon ku bo ta haña bo mes tur parti di e mundu ku bo arte, ku bo skills i di esei tambe bo ta mira ku e ta posibel pa kada un di nos. Djis keda konsistente riba dje. I tin un banda tambe ei fonan si esunnan ku ta den e género di rock òf metal. Mi ta menshoná por ehèmpel manera bo tin e bandanan manera Parkway Drive, bo tin Breaking Benjamin, bo tin Linkin Park, bo tin System of a Down, Red Hot Chili Peppers. Anan tambe kuminsá chikito. Ora nan keda konsistente den nan kosnan, anto ata nan haña nan efonan. Kada un di nos konosé nan, òf hopi di nos ku ta den e género di rock, metal, nos sa ken nan ta, anto a nan hasi bon kambio riba e mundu aki. Dus esei ta e parti importante di Hydra, pa nos tur haña oportunidat pa nos hasi nos arte. Mi ta pasa e palabra pa Shadir. Einan no solamente esei, ata nos tin tambe tur e sponsorshipsnan ku nos tin kinana na, kono bisa, pa Hydra Rock Festival. Einanan, por ehèmpel, bo ta wak kaba ku e toren kinan grandi, Balashi e un proud sponsor einan tambe. Nos ta super excited pa esei, especialmente ku e toren kinanan ku ta ku e mesa i tur kos, lo sali shen sinkuenta florin, lo keda super nice einanan. I ya, por reserv'e tambe pa, como bisa? Lo reserv'e dor di Sylvie òf Dre. Einanan kualke kos, por contact nan na 743 0439 òf 630 69 80. Not only that, nos tin tambe Apex Concrete ku tambe ta un big sponsorship aynanan yudando nos desde um, como bisa? Desde comienzo. Así ku clearly si nan tambe, Franelli tur. I nos no por hasi e evento aki sin tampoco unity in the community. Echt bin yuda nos aki nanan tambe desde ku nos a bai kuminsá traha erover di djele. Tambe pa um, como bisa? E drinksnan i tur, bleki lo ta shete florin, dus balashi. Seis florin lo ta tap, esei nan nan bin basha pabo i tur tambe. I kon ta bisa? E lo baha ègt bon tambe na un wega ku un di nos band member Dylan ta bai organisá di Bon Influencia. Einan lo ta echt pret, dus hoop ku boso nan ta einan p'e. Not only esei ta un di e optionsnan, tin tambe kuminda. Mi ta pasa esei pa Sue. Mientras ku nan ta kambia, mi kier a djis pasa ariba dje un par di punto mas chikito ku mi a pasa over awor. Nos ta bai tin un amazing MC aña aki tambe ku ta bai ta meneer Ayrton Tromp. E ta bai hasi su weganan, ma tende ku e ta un tiki spicy. Pero nos ta bai wak kon spicy e ta bira e dia anochi ei. Nos ta bai tin giveaways tambe. Nos ta bai tin tattoos for giveaway. Esei ta bai segun e pre, dus e number dje ticket. Nos ta bai tin un cake giveaway tambe ku bo ta bai haya bo bon pa esei. I pa e e bandanan ku ta bai toka original e anochi ei nos ta bai duna un di The Hub Foundation, dus The Hub Musical Foundation Aruba. Nan ta bai, nan a regala un videoclip. Dus na final di Hydra, e dia despues, nos ta bai pone un poll, anto kua e publico ta kies como e e most trendiest of esun ku nan a gusta mas na original lo haya un videoclip full dor di Sketch Advertisement y The Musical Hub Aruba Foundation. Nan ta duna esey willingly y nan lo hasi un wega tambe ku Su lo papia over di dje awor aki. Sí, korekto. Tin mi gusta ki wega. Bueno, The Hub ta. A bin ku un konsepto kaminda ku pa rekoptá fondo pa nan por kumpra dos amplifier di kitara pa nan studio. Dus pa tin hopi hopi banda ta ta train den nan studio dus nan nan a bin ku wega di e pie toss contest ke men kaminda bo ta bo ta paga un kontribushon chikito bo ta tira e e bolo òf krema. Krema. E si na bolo anyway. Anto e ora e nana asina ki nan ta rekoda fondo ku e intenshon manera mi menshona kaba ku nan por kumpra un amplifier pa e studio. Ya, Silvia menshona kaba e parti di ku nan ta nan tin e e contest di e miho original. Dus esei tambe ta ta bai tin e anochi ei kual ta suma sumamente great tambe pa eksperensiá. Tokante di e kuminda, ya nos ta bai tin entre otro Pornographics ku ta bai tin un tremendo kushina. E anochi aki, dus diferente kos ta riba menu, ya, dus entre otro sandwichesnan, pulled pork, pulled chicken, ya, su famoso mac and cheese ku ribs, ya, dus tur esakinan ta bai ta na un prijs entre otro diesinku florin, ya, bring cash, i ya, nan ta hopi konosí pa nan custom made sauce tambe, dus esakinan ta kosnan ku bo por mak mee e anochi aki. Manera ku nan mester a kaba ta bai tin kos di bebe, ta bai tin wega, ta bai tin entre otro kuminda ke men no ta bai pasa bo ta bisa hamber. Aha. E main e main goal ku nos ta bezig kuné ku Hydra anto ta pa pa e musikantenan eigenlijk pasobra atrobe ta esaki ta esaki ta un festival di musikante pa musikante. Dus esei e ta. P'esei bo ta haña bo un prijs di ticketnan trobe. Ma ya, e tabata na early bird diesinco, awor el a bira 20. Pero e idea ta semper pa e bandanan ku subi riba e stage enanan haña un un epic mane un epic show, un epic experience door di loke nos si pone komo sound. A nos ta bai usa, nos ta bai, esun ku ta yuda nos semper, semper ta te di komienso, ta ta Sharp Production. Sharp Production, nan ta man habrí pa nos. Nan ta un tambe un di nos sponsorsnan, tambe un di nos sponsor grandinan. Nan ta bin ku un show, un show pa nos, dus visual i luz. Sound hon profesional pa e musikantenan pa nan bai sinti nan mes hopi mas hopi mas komo ta bisa hopi mas sigur riba nan mes i pa nan haña e gana pa sigui pusha ku nan originals of pa nan sigui pusha pa nan mehora nan mes den tur rango paso lamentablemente na Aruba net manera na mene kolega na banda bisa ku. Rock awor aki e genre hopi hende no ta no ta ta lag'e kai hopi pasobra nan ta wak e no tin e dus e genre ta un tiki tabu na Aruba ainda manera di bisa. Hopi hende ta wak e nan ta pensa ha rock lamentablemente rock ha satanico dus nan bisa no nos yunta bai of bo sa konan asina anto kiko ta pasa ku ta pone ku hopi hende no ta bai invest of no ta bai pusha pa pa e pa yuda e muchanan. Di e hubentud tin hopi muchanan awor aki ta bezig den bandanan awor aki ku ta hopi great. Anto pa yuda nan y duna e bannan e reconocimiento cu nan mester. P'esey mi por gradeci hopi na Tropical cu a habri man, habri man, habri porta hancho pa nos, nan a confia den nos mescos cu Apex y Sha Production tambe cu asina mes cu loke ta bay pone normalmente ta un cos cu uf nos como Musicante no por yega einan, anto nan a duna nos e chance ki tog pa luci e fonan den loke nan ta bay pone pa nos. Dus atrobe Sharp Production ta un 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 lugar cu a cuminsa di chikito, yuda hopi di e rock e rock bandsnan di chikito, awor ke ta grandi y mi ta hopi contento cu nan ta willing pa yega asina leu y pa Atrobe konfia den nos pa nos por bai mas grandi, duna e guysnan mas gana ku voorbeeld you never know otro aña Hydra ta bai ta asina grandi ku mas muchanan por por duna e gana pa sigui bai mas leu, dus nan por haña e mas gana pa sigui pusha, dus mi ta kontento p'esei i atrobe mi ta gradesi masha hopi mes na e sponsorsnan, bo tin un sponsorsnan atrobe bo tin Balashi, Tropical. Bo tin Chubato Beers ku tambe ta habri habri porta pa nos na grandi. Awe Mainta tambe, Awe Mainta, NPC Production ku tambe ta full trot nos tras. Nos tin Skin Masters nan ku ta un vendors di nos ku bo ta bai bin ku su live tattoo e anochi ei. Dus tur hende ku kier un tattoo anochi chikito nan pa nan ta willing pa hasi esei. Tambe nos tin como ATOP tambe cu tambe ta tambe tin a hinca su confiansa den nos y nos tin Rock House cu tambe cu ta un di nan cu ta pusha rock tambe na Aruba cu tambe a duna di su banda pa yuda nos yega unda nos ta awor aki. Dus e event aki nos ta haci un event grandi atrobe e tickets nan ta bay hopi lihe. Hopi lihé, dus Kumpra di bo. Kumpra di bo paso e lo kaba, dus mi lo bisa bo bai hopi lihé. Nos no ni yega ainda, nos no ni yega ainda pa hib'é na e lugánan paso manera ku nos ta saka e teken tur hende a bai riba nan, dus mi ta kontento p'esei, dus e ora mi sa ku efo hopi hende ta kontento, hopi hende kier e e pa e show ki bai, dus pa nos hasié mas grandi. Ta sigui komo vendersnan ku nos tin. Nos ta bai tin Skin Master ku ta bai hasi tattoo e anochinan i nos ta bai tin tambe su kasá ku ta Freestyle Gift Shop. Nan ta bai bin ku nan tumblers i nan blusanan kual bai ta bai ta hopi bon kalidat i nan ta hasi tur nos printing, nos designing di Fearless. So semper mi a konfia den nan i nan a hasi un bon trabou. Nos ta bai tin tambe In Bloom. Ku ta bai bin ku nan crystals a nan joyasnan i tur e kosnan ku nan ta nan por bende anochi nan ta bai trese esei tambe dus nos lo wak boso einan i atrobe un biaha mas super danki na tur e sponsorsnan paso sin bosonan nos no ta kinanan i tur e hendenan tur mi team heartfelt di mi team ku semper ta hasi tur kos pa nos e hendenan si ta banda mi i mas di nan tambe patras di Camera. Nan ta pusha hopi y tur e hendenan cu ta duna di nan banda pa wanta e Rock Fest on top. Sí. So thank you guys so much and we will see you there. Door opens at 7. Aha. Unda e fiesta lo tuma lugar? E ta bay ta na Centro di Bario Centro Nort. di Bario Nort. Centro di Bario Nort. Aha. Y Ta bay tin ta ta bay tin amplio parkeerplaats tambe, Sí. dus bo parkeer den e Den e veld riba na e veld, banda. sí, sí. Dus ora no ta bay tin un no bay tin mester scramble pa busca unda pa para, dus bo ta bay haya amplio parkeerplaats e ta bay ta basta mas miho tambe. Aha. Y ya, mane nos ta wak riba mesa, nos tin variacion loke ta bay tin e anochi ey. Danki na Balash atrobe, nos tin danki na Tropical cu nos tin tur esakinan. Ta kere nan lo. Manera duna un tiki mas over di djele, no mas tanto manera voorbeeld e dulce cu ta algo hopi dushi. Hopefully tur hende por prob'e pasobra e ta hopi bon, e ta e tin bon smaak. Stem ta los, stem ta los. Pa esnan cu ta interesa den tickets, ta unda nan ta haña ticket? Te ainda manera nos a menciona mi ta haya un batch di ticket y era pff gone. Dus mi no ta haya chance pa yega un caminda cu e ticket. Pero mi tin 50 mi ta bay laga na Cliffix, San Nicolas ta bay ta na Red Mango. Si bo ta biba den e area ey ta mucho dificil pa bo bin abao, bo por cumpra eynan. Y nos ta bay laga cerca Hendrik tambe di Chubato mes, bo por cumpra un par di ticket kinan tambe. Pero mostly na porta of ticket tur dos ta keda mesun prijs. Dus Bo por ta. yama na un telefon? E numero di telefon ta pone riba e Facebook page cu ta 743 0439. Esei ta mi number. Sí. E atrobe e bo por paga online, no ta problema. Dus bo no ta como mester mester tin. Dus bo bisa, ey, nos ta paga, mi tin e ko online, djis manda, nos ta manda e account, bo ta transfer. E kla. Si ta dificil pa yega, nos por nos por yega San Leo, nos por deliver e ticket pa bo tambe, no ta problema. Dus ey tambe tin e facilidad tambe tin nan. Dus. No tin manera nan paga e ticket digital? Digital? Tin no. Next time. Next time, next time. El a bai, el a bai hopi mas grandi ku nos a kere. El a, el a mane. Boso tin dos Hydra. Sa, e tin dos. Diferente ku esun di promé pasado. E promé biaha mi tabata tin sero konsepto di ki mi ta hasiendo. Awor mi sa ke. Awor tin un tiki mas. Awor tin un tiki mas. Awor tin un tiki mas. Mi tin hopi mas help, mi a delegá hopi trabou. Ma atrobe mi tin un team ku ta yuda mi den tur kos. Nan tin hopi pasenshi, hopi dedikashon. Hopi dedikashon. Nan no, nos yu no ta kobra nada, ta kompletamente non-profit. E ta bai completamente di muziek pa muziek. I un kos tambe ke pa tur hende, e anochi no ta bai ta rock so, ta bai tin des entre e bandanan, dus mientras e bandanan ta kambia, ta bai tin un DJ hopi famoso den den techno ku ta DJ Tech, un di e awesome DJsnan di underground, guy ke ta buta bon show, e guy ke ta buta un bon show e anochi ei. Kere mi e ta e kada kada bia ku tin un intermission e ta pone un bon show. Kere mi boso no por perde e ta e ta hopi mas. Ta bai tin dancers. Si, si Ta bai tin dancers. Esei so mi ku bisa dje si. Si, nos no bai nos ta bai detaya enanan pero e ta algo ku bo mester tei pa bo wak. Bo mester tei pa bo wak, nos no ta bai ku nan. Ki ora dancers nan ta konosé? Ki ora dancers nan ta ei? Nan ta bai tei den kada banda nan ta bai to nan ta bai baila dos tres kantika. Sí. Nos a ke pa boso haya boso a klap di e señora na banda, no? Nos ta invita bosonan tur na Aruba pa bin wak nos bandanan local, sea covers of sea originals, djis bin support bo local artist. Nos ta traha hopi duro pa esaki. Boso tur ta welcome. Nos ta wara bosonan na Hydra dia seis di december. Porta ta habri shetor, e ticket ta binti florin, e serbes ta friu. Tin hopi kos mas pa wak edenan. Sí. Sta wak boso dia ei. I no lubida Senti Bari Nort, location, no lubida amplio parkenplaats, e veld di baseball ta masha grandi mes, dus bo no por faya. Tin kaminda di parker i nan ta bai habri porta dal bo auto na banda. I pa tur hende sa, ta bai tin security den e den e parke lot, dus bo auto ta bai ta safe, bo no tin bai preocupa, nada di esei, dus tur kos ta bai ta safe. Aki nan nos ta ku Sylvie. Sylvie. Dylan. Shadiel. Sue. My name is Cez, this is Laura. Hello, I'm Aiden, this is Delilah, Delilah. Jaden. Uh, Christian is missing. Uh, Nochi, this is Sergio Lampe di Dark Shores. Nochi, mi nomber ta John di After Dark, bass player.